Быйыл Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр үс улахан социальнай суолталаах эбийиэк үлэҕэ киириэҕэ. Ол курдук квартальнай хочуолунай 18 квартиралаах олорор дьиэ уонна 220 миэстэлээх саҥа таас оскуола. Оскуола тутуутун биһиги улуустааҕы корреспондеммыт тиийэн көрдө. Харбалаахтар уонунан сыллар усталарыгар ыраламмыт баҕалара олоххо киирэн былырыын кулун тутар алтыс күнүгэр оскуола бастакы тирэҕэ түспүтэ. Ол кэмтэн үлэ ньиргиччи баран Александр Ханин салайааччылаах олохтоох тутуу тэрилтэтин күүһүнэн бэлиэр күһүн көҥдөйө бүппүтэ. Балтараа ый устата айан суола быстан, материалы тиэйии тохтоон, тиһигэ быстыбакка барбыт тутуу хаамыыта бытааран, былаантан хаалыы тахсыбыт. Сибилигин дьэ материалбыт билигин материалбыт кэлиэн наада түргэн соҕустук. Пока бу кылгас кэмҥэ паромунан аҕалбыттара материалы. Алдан через аҕалбыттара, Алдан өрүһүнэн. Ону уубут баар эрдэҕинэ билигин уубут түһэн хаалла. Биир рейс оҥорбуттара. Бу ааспыт плотника аҕалбыттара. Билигин буоллаҕына түргэн соҕустук ити хуолбут харбалаах уола түргэн соҕустук оҥоһуллан уже атын материалларбыт кэлэ охсуохтарын наада. Вот. Күн бүгүн оскуола ис өттүн ситэри ититтэр ситимин тардыы оҥоһуллар. Билигин да үлэ хара баһаам. Бээтинсэттэн Харбалаахха быстах сырыы саҥа бэрилиннэ. Оттон оскуола аһыллыахтаах балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ааҕыллар күн-дьыл хаалла. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.